Ang sa indong titiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 5 kan bulan na Agosto taon 2023. Liwat iya hatod mi sa Indo ang mga bareta sa Naga Ngunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sa inyong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, Joint Operations Center, Liwat Pigbilog para sa Feña Francia Fiesta ngunya na taon. Aramon ta ang detalyas halik kay Risa Santos. Sa likod kan solemning aktibidad relihiyosa na Peña Francia Festival taon-taon sa Naga, yaon ang binilog na Joint Operations Committee. Kompwesto nin iba-ibang ahensya, mayormenteng nakasarig sa JOC ang trayumpukan pigdadayon nin milyong deboto asin peregrino sa syudad. Sa pag-antisipar kan pinakadakulang festival ngunyan na 2023 sa syudad, aktibo na liwat ang JOC. Sa pagtiripon kan Miyerkules, tinawan doon ni Alcalde Nelson Legacion ang importansya kan komunikasyon asin dedikasyon. I therefore call upon each and every one of us here to work together with dedication, professionalism, and a shared vision to ensure that this year's Peña Francia Festival becomes an extraordinary and memorable experience for all involved. Nagkapira sa maawat ipautob sigun sa alkalde ang paghalik kan mga banderita sa ruta kan prosesyon sa obhetong maikampanya na mabawasan ang basura kan single-use plastic. This decision is expected to reduce over 50% of single-use banderitas. Pigdidesignar ang Metropolitan Cathedral, Nueva Cáceres, Barlin asin mga plaza kan Rizal, Quezon, 15 Martires bilang pilgrim zone. I instruct our parade organizers to encourage participants to complete the parade by passing through the Porta Mare and paying homage to Ina at Naga Metropolitan Cathedral. Katakod kay ini, luwas sa pilgrim zone siring kan City Hall grounds gigibuhon ang mga konsyerto asin kompetisyon tangani makabawas sa dagsa kan mga bisita digdi. Padagos ang tabangan kan simbahang Katolika asin gobyerno lokal sa festival. Importanteng girumdumon sigun kay Cáceres Archbishop Rolando Tria Tirona ang komunyon, pagtatabangan, selebrasyon asin pasasalamat. We celebrate worthily. We celebrate in a manner that we can really give due dignity to our Blessed Mother. And I'm so happy, and I can assure the Mayor that the Church is with you. Dagos inanunsyo kan Arsobispo, maabot si Apostolic Nuncio to the Philippines Charles Brown bilang mayor na bisita kan Simbahang Katolika na makikisumaro sa aktibidad. Pigkondusir na ang cluster meeting kan JOC matapos ang pagpirma kan Memorandum of Commitment kan lambang ahensya digdi. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto sa ibang bareta, marikas na pagresolbir sa kaso ni Rosel Bandojo ipigsugo ni Mayor Nelson Legacion. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Ginibo aldaw na Lunes ang sarong command conference na pinaapod ni Alcalde Nelson Legacion.
Kay ba ang pamayo kang Naga City Police Office na si City Director Police Colonel Nelson Pacalso, asin ang SOCO, CIDG Camarines Sur, maging ang NBI para masiguro ang marikas na pagresolber sa kaso ni Rosel Bandoho, sarong 17-year-old na Daragita, senior high school student kang Camarines Sur National High School. Sa entrevista kay Alcalde Nelson Legacion, sinabi kay ni na basado sa naipresentara kang Naga City Police Office, partikular kan investigator on case, ang mga serye kan sa indang nagpapadagos na investigasyon kung sa inirekomenda na dapat pang paurugon ang mga estratehiya na ginigibo sa pag-iimbestigar sa kaso, asing gibuhon pa ang mga maninigong prosedur ngaring marikas na makuha ang tunay na responsable sa krimen pasiring sa pagkakaresolber kang kaso. May corresponding action na pigkondusir matapos si report na ipinaabot sa indakan pamilya ni Rosel Bandoho. Pero pareho po kan notaran Casubago, mukhang may pagkukulang. Pero tapos na ito, nangyari na ito. So moving forward kita. Kaya po baga focus man kita duman sa kung ano si mga dapat nagibuhon tanganing si kaparehong insidente dahil na mangyari sa mga masunod. May mention kita magkakapira na piglista man po ni Colonel Nelson Pacalso, si Rene Gumba kan Public Safety Office naglista man po. And iyo po ito ang imo-monitor ta. Si mga dapat na gibuhon o kaya ginigibo kan Philippine National Police kan ibalita na po ang barangay siring man si Tanod asin ang lokal na gobyerno kanaga. Tinanang doon pa kang alkalde na sa urog na madaling panahon, kinakaipuhang marisolberan ang kaso ni Bandoho siring kang kamautan kang kadaklan, dangan pighasi ang pagtatarabangan kan lambang saro. Asin nagpaluwas naman siya ng 100,000 pesos na reward sa sisayman na makapagtutukdo sa sospek o mga kagibo kaini o kung sisayman ang makapagtatao ng impormasyon na dapit sa krimen ngaring makuha ang tamang hustisya para sa biktima. Malinaw si Sabita, igwang some degree of urgency na marisolberan ining kasong ini. Ang hinahagad ta na lang, matawanan ni hustisya. Tanangyari na po, dahil na po may babalik si buhay. So, hustisya, si Isay si May Kagibo o mga si Irisay si May Kagibo. Base po sa discussion ni Casubago, siring man kayo itong nag-autopsy, nagluluwas na bako lang saro si invuelto sa krimen, luwa o tulo. And nabanggitan man po ni CD Pacalso na makakatabang si Bounty na pigo-oferta. Pero siyempre, si informasyon na magiging dalan tanganing marisolberan si krimen. Igwanang naging direktiba ang alkalde kay City Director Police Colonel Pacalso para man sa seguridad asin identity kan mga matabang o mga informants na marani sa mga otoridad para man maitukdo o magtauning maniligong impormasyon in koneksyon sa kaso. Ma-provide kita nin magkakanigong informasyon kung ano ang dapat na gigibuon, papaano, para duman sa mga may aram na maipaabot ang aram ninda sa Philippine National Police. And hopefully nang God, si mga may aram, dahil magduwa-duwa, may kapasidad man po na maitago sa indang identity. Na siyempre baad po kaya matakot na pag nabisto sinda, balikan kan may kagibo. So, saro sa dapat itawang asigurasyon na dai po maluwa si identity, dai mabisto si persona kaitong mataunin magkakanigong informasyon. Inasigurar pa kang alkalde sa pamilya kang biktima na yaon ang pag-antabay asin tabang kang gobyerno lokal sagkod na marisolberan ang kaso asin makuha ang hustisya. Tidaw nang doon kang alkalde na on top of the situation manggiraray ang kapulisan para man mantineron ang pasiorden sa syudad
Alagad daiman malilikayan na maghadit ang publiko uli sa pangyayaring ini nahabo naman niyang mangyari kaya hinagad niya sa kapulisan na rikesahon ang saindang intervention measures katuwang ang mga stakeholders, lokal na gobyerno asin ang komunidad para daina ini mautro. Kasaro ang gobyerno lokal kang Naga kan bilog na komunidad sa pagmundo asin paghanap ng hustisya para kay Rosel Bandoho. Of course, si report kan Philippine National Police, other law enforcement agency, especially during the Peace and Order Council meeting, permi ang conclusion, generally peaceful ang Naga. And the PNP and other law enforcement agencies are on top of the situation. Pero siyempre, pag igong araw kayo ng pangyayari, may mga naghahadit. As in, habok naman po talaga ini. And therefore, kaipuhan na may gibuhon nin mga intervention measures na inaapod to give us an assurance, to assuage us na di na giraray mangyayari ang siring. Kaya po baga kasubago, dakulang parte kan urulay ta, ano si mga dapat na giribuhon. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. Sa kasumpay na bareta, Rosel Bandoho Task Group bigbilog pagkatapos kan ikaduwang case conference na ipigpaapod ni Mayor Nelson Ligason. Persons of interest, panagos na pigi-imbestigaran. Ang detalyas kayan haliki Risa Sabi. Pangarap na maging nurse kan 17 anyos na musician asin consistent honor student na si Rosel Bandoho. Hasta ang hoben pang daragita na panunin paglaom sa buhay, basang nawara kan Hulyo 22 na ikinahandal ng gadkan pamilya. Nag-aasa ako na makabalik sa buhay, naligtas siya. Matapos ang anum na aldaw nin paghahanap, nadiskubre ang sarong naaagnas ng bangkay nin babayi sa bakanting lote kan Acacia Street, Barangay Liboto, Naga City, bandang alauna nin hapon kan Hulyo 28. Gaba ang kinaaban kan pamilya Bandoho kan makumpirmar na ang bangkay na nakua iyo ang nawawarang si Rosel. Nag-isip ako pero pipipilit ko talagang sana bako siya. Considering that the body was found there, it was so kung saan nakita yung body, it was considered as a crime scene. Sa kopya kan CCTV, nakuha sa crossing kan Magsaysay Peña Francia Avenue, naguuran kan Hulyo 22, huring nahiling si Rosel mantang nakapayong na naglalakaw hali sa Acacia Street, pasiring sa Peña Francia Street bandang alas 8:45 banggi. Sa laog nin 4 na minutos, nakuanan sa CCTV ang pagbalik niya, bitbit ang plastik na sigun sa pamilya, pamanggihan ko ta anakan daragita. Nakaliko pa si Rosel sa Acacia Street, pabalik sa saindang harong na pigkakarkulong 100 metros na sana ang rayo. Alas 8:51, nawara si Rosel sa hagop kan CCTV. May nagkapira pang nagaaging motorista sa lugar, alagad huli sa pundidong street light, madiklom nagad sa eskinita kan Acacia kan oras na ito. Nagpaluwas nin 100,000 pesos na pabuya si Alcalde Nelson Ligason para sa makapagtutok do sa Kagibo. Sa ipinaapod na command conference, isinugo kan alkalde ang marikas na paglatag kan hustisya para sa biktima. Daiman kaipuhan nin legal assistance as of now. Ta sa pag-report ni Danin magkakanigong informasyon, may man kaso sinda. So, alagad, later on, kung magkaigwa nin kaso, although that's very remote o kaya baad, daiman talaga. Pero nakahanda na magtabang po ang lokal na gobyerno kanna. Sa sesyon regular kan sangguniang panlungsod, hinagad ang pagbilog ng task force na matutok sa investigasyon. If we can request the city director for the temporary relief of the city of the station commander of police station number 3 pending investigation of the matter. We had a meeting at the Naga City Police Office with the city director and the investigators, to include the station commander of
the Police Station 3. And among the matters discussed was the possible organization of a task force in order that there will be focus on the handling of the investigation of the Bandoho case. Nagsarong pwersa ang National Bureau of Investigation at Naga City Police Office sa pagresolbir kan kaso. Nakapatos nin tamong si Rosel, mayo na ang underwear mantang nakababaan pantalon kan makua. Nakabugkos din wire ang kamot asin bitis, ang maamong lalawgon dain na mabisto, hulita na sa state of decomposition na ini. Baka kung anong magibo ko sa iya sa ginibol niya sa akin ko. Garo siya mayong tugang na babayi. Garo mayo siyang ina. At ginibol niya ito sa araw kaya na mayong kalaban-laban sa iya. Ginubuhan na nga akong marao. Dahil akong binuhay, dahil akong pigtawan ng pagkakataon na mabuhay sa akin. Harani sa bangkay, igwang martilyo asin lagadi. Sa saro ng kakanan sa kanto, enot posibleng dinara si Rosel kung saan siya pigtutubodang piglugusan asin dagos ginadan. Sigun sa otoridad, tambayan ininin mga parakalakal. May mga pigkukonsiderar ng persons of interest base sa mga sirkumstansyang makapagtatakod sa mga ini. Sigun sa NCPO, may positibong padumana na ang investigasyon. I'm confident na may papile natin ang kaso. Kaya lang siyempre, ayaw din on our part, ayaw din naman namin na may file nga namin yung kaso and then at the end, madi-dismiss din. So ayaw namin ng ganun. So we are still filling up the pieces para magkaroon kami ng airtight evidence against the suspect. Dahil kami ni mapabaya sa imo. Ilalaban niya ang kaso hanggang magkaigwang hustisya. Martes kan mag-atang nin prayer vigil ang Camarines Sur National High School hagad ang marikas na hustisya para sa saindang estudyante. Sa huring lamay kan Miyerkules, tinugtog kan mga kaklase ang mga paboritong kanta ni Rosel. Huwebes dagos nang naihatod sa lubungan ang mga labi ni Rosel. Pangapudan ngunyan ang mas maigot na pagriparo kan seguridad sa syudad. An sa tuya pong syudad, igwa ng anom na police station. And kada police stations, igwa yan jurisdiction na inaapod. Arin si area coverage ninda. Ni-review namin yung deployment namin para for the assurance of the populace of Naga City na Naga City is still a safe place. Para sa pamilya ni Rosel, dain na maibabalik ang buhay na nawara. Alagad lain sa hustisya, pangadji ninda, dain na ini masundan pa. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, pang 16 na bagong school building na pigpapatugdok sa Larongkan Ligasyon Administration sa lokal na gobyerno Kanaga, pigpo na ang pagpapatrabaho. Ang detalyos kayan halik kay Joel Solina. 2 taon makalihis na maimok na ang Yamo Elementary School na dugangan na ang mga learners na nag-enroll kung kaya liwat na naghagad ang mga magurang asin mga parutukdo kang nasambit na eskwelahan na mataunan ning dugang na school building na tulos man na inaksyonan kang gobyerno lokal sa pamamayon ni Mayor Nelson Legacion asing kansanggulo ang panglungsod kung kaya ginibo na kang aldaw na Miyerkules ang groundbreaking ceremony para sa 2-story 4-classroom school building kang nasambit na eskwelahan. Sa mensahe ni Ma'am Elizabeth Caraig, school principal kang Yabo Elementary School, inasiguran kay ni na daisin na mapahuri sa naging kahigusan asin maray na pagserbi sa namamanawaan kang mga local officials kang syudad, maging kang SPDO DepEd Naga, kung kaya sinda bilang mga tagahurma kang kaisipan asin tibay kang mga kaakian naglalapigot na maitao ang bastanteng oras para man matukduan asin maitao ang dekalidad na edukasyon sa mga kaakian para sa saindang padagos na pagkanood asin development. Kaya binidaman kay ni nasaro ang saindang mga eskwela sa awardees sa natapos pa sa ng Division Award System for Access and Quality. Ipinagmamalaki ko po, ibalita sa inyo, wala pa man ang awarding. Nanalo po kami sa DASAC,
Ano po ang DASAC? Division Award System for Access and Quality. Ito po ay contest para sa grade 3 level na dapat daw po ay lahat nakakabasa. 0 non-reader. Walang dropout. Walang NLPA, no longer participation. Lahat po yun active. Pag po uma-absent ang mga estudyante, sinusurundo, pinupuntahan, binibisita. Bakasyon na ng Christmas, nagsusundo pa po kami kaya. To be sure na lahat ay papasok, mapupromote, walang maiiwan. Pangako po namin, ipagpapatuloy namin po ito bilang sukli sa pagtugon ng ating mga leader sa pangangailangang pang-edukasyon ng ating mga mag-aaral at bilang sukli sa pagtugon nila sa pangangailangan ng mga guro para sa kanilang paglago sa propesyon na ito. Mayong rason para dai magklase asin abuton ang pangiturugan na makapagtapos sa pag-aadala, ulita, yauna, asin harani sa komunidad ang eskwelahan. Ini ang tinaunang doon ni Mayor Nelson Digacion kung kaya padagos na ang lokal na gobyerno sa pagmukna ni mga bagong eskwelahan asin pagpapatindog ng dugang ng mga school buildings para man mabawasan ang kakulangan sa mga classroom asin maidulok sa komunidad ang bagong mga eskwelahan kasabay kan padagos na pagtaon ni mga pangangaipong school supplies and equipments sa paagi kang Education, Scholarship and Sports Office. Ulitan nagtutubod ang alkalde, nagabosa, igwang potensyal asin kinakaipuan sa nang masuportahan asin maitao ang hinahagad na mga edipisyo, mga kagamitan sa pag-aaral na may positibong epekto sa pagkanood ka mga aki. Aminado ang alkalde na nauugma siya hulitan na hiling na niya ang karibay asin maray na resulta kan mga napuunan nindang mga bagong eskwelahan asin pagtaong suporta sa mga existidong mga public school para sa pagpapaurog kang dekalidad na edukasyon asin maray na puturo kan mga kaakian asin hobenes sa syudad na dapat sa nang ipag-urgulyo. Na kutubtak, na tawantang realisasyon, si Saidang pakiulay, si Saidang pangaturugan. Asin ako po naugma sa Bareta na nabanggitan sa bago ni Ma'am Elizabeth. Ang sabi po ba ganyan, ano yun, awardee duman sa DASA. And igwa pa, Brigada Eskwela. And for that, nagpapasalamat po ako, kami sa lokal na gobyerno Canaga. You are doing justice to what we have started. Bako lang po yan para sa buya, kundi para sa mga aki. Kaya palakpakan po si Ma'am Elizabeth kasi si mga school teachers digdi. And of course, sa satuya pong mga kaakian and the parents. Mga magurang na yaon duman sa hurihan, mayo ng rason para dai magklase an sa indong mga aki. Araniho ng maray. Sigon kay Mrs. Rhea Olores, saro sa mga magurang na nagpapaklase sa Yabu Elementary School, dakulang bagay sa sainda ng mga magurang na igwana ning mas haraning eskwelahan para mapagklasehan kan sa indang mga aki. Dati po, arayo po si pigkaklasihan kasi mga aki mi dati sa Carolina pa po di nagta-travel pa po baga. Ngunyan po, dahil na hassle sa muya, dahil na kayo mag-checkpoint duman. Siyempre po baga, kanto, mababa pa. Tapos ang Isidro iyo man po giraray. Digdi po, miski si aki mi, hiling-hilingon mi lang po, tara nilang po dyan sa miluwasan. Nakakaano po sa muya, itong po dyan. Yung nakakagyan sa, kampante kami. Ang ipapatugnog na bagong school building sa nasambit na eskwelahan na puon ka mag-asumer sa posisyon si Mayor Nelson Digacion na ang ika-16 na asin ika-60 na classroom na saro ng Typhoon Resilient School Building. Namato ang kasimbagan asin mabawas sa classroom backlog kan DepEd Naga. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina.
Mientras tanto sa iba pang bareta, 4 na padis nin mga person with disability sa Ciudad Dinaga libreng ipigkasal ni Mayor Nelson Ligacion. Ang detalyes kayan hali kay Risa Santos. Sa temang Hawaiian by the Pool, ikinasalan 4 na padis ni nagkakaminuotan sa Villa Carolina Resort sa Naga City kan Lunes, Agosto 31. Presente ang mga kapamilya, kabisto, mga ninong asininang, legal nang pinagsaro sinda ni Alcalde Nelson Ligacion. Yan, lehitimo ng mag-agom, legal na mag-agom. Congratulations sa inyo. Espesyal ang pag-iribanan kan mga newlywed sa ibungkan sa indang kaninan. Para kay Luis, bako importante ang pisikal na sitwasyon kan sa iyang padangat na si Rhea May sarong visually impaired. Maski supog magpahayag, maluha-luha man si Rhea May, urog nang mapuo na sindang magbilog nin maugmang pamilya. Habang buhay, ma'am, aalagaan ko siya, ma'am, na hanggat kaya, ma'am, matrabaho ko na matrabaho. May tao lang si gusto mo. Ang 13 taon nang magkaibana na si Jeffrey John Belen asin Aravel de Chavez, 5 na ang aki, ang test maikasal. May helang sa thyroid si Jeffrey, kaya dain na makapagtrabaho ngunyan. Pasalamat ang mag-agom, mayo sin na ginastos sa importanteng okasyon. Promesa daan nila sa kada saro. Salamat, ma'am. Sana tama na maray sa mga atin. Hindi na kumabunganga. Isa man ang kaugbahan sa 2 pang padis na sina Agustin Enrico asin Cristina Padilla, magin si Benjamin Samanyada asin Lea May Arce. Pagtatapos kan PWD Mart ang aktibidad sa resort. Sigun ki Persons with Disability Affairs Office Head Attorney PJ Barosa, trayumpong naitulod ang mga programa para sa PWD kan syudad. Handog na performance ang interpretative song number kan community-based rehabilitation specialists na nag-agi sa sign language training ang test ang okasyon. Naghahagat kita ng mga partners. So nakatabang sa tuya si USI, si kooperatiba ng mga jeepneys, lalo na itong mga modern jeeps, si Philippine Physical Therapist Association, IDEO sa PWD Wedding, si sa tuyang mga barangay, lalo na si mga CBRS. Dugang na regalo kan syudad para sa mga bagong kasal, ang masiram na handaan para sa mga bisita. Sa gabos po ng mga bagong kasal, niya na pagkahapon, congratulations po. Gusto ta na maging mauswag ang sa inang pamilya, lalo na ngunyan dakol ang mga nangyayaring progreso sa tuyang syudad. So sana makasabay sinda, dahil kaulangan ng pagiging PWD para magkaigwa ni maugmang pamilya. Wishing them a happy life together ahead. Na mag-iribayan sinda, hindi despite of all the problems, masurvive nila. Para sa Anaga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto, Naga Ligao City Commuter Train, balik na ang biyahe. Ang detalyes kayan, hali ki Joel Sulina. May positibong epekto sa komersyo asin pagbuhay ang liwat na pagbuelta kang biyahe kang PNR, partikular sa Ligao City, Naga City na ruta. Kan bago asin modernong tren, suway padigdi ang pagkakaigwanin bagong kotse kang commuter train kang Naga Sipokot vice versa. Idi ang sinabi ni Konsehal Joe Perez, Chairman kang Committee on Trade and Investment sa Sangguniang Panglungsod, na haloy naman ining pinagahagad asin pinagahadoy kan mga commuters na taga Syudad ng Naga maging ka mga pagtaraid na probinsya sa Bicol na liwat na maibalik ang biyahe kang PNR pasiring sa Albay asin Naga City digdi sa probinsya ng Camarines Sur na urog na ngunyan dakol ng mga bagong mga commercial establishments na pwedeng dumanan para bakalan asin pasyaran kan mga taga-ibang probinsya ang syudad. Kabali na ang nilalaumang pagpasiring kang mga Piligrino gikan sa pagtaraid na mga lugar sa Bicol Region asin sa Pilipinas ngunya nakapistahan kang Peña Francia. Lalo na po ngunyan na very timely sa indang paglansar sa September po baga yun ang satuyang annual Peña Francia Festival. And as early as today, may nagbukas pong bagong mall na siguradong hinaharalat man po inig bako sa naka mga taga-Naga kundi itong hali sa ibang lugar. Kabali na po ang Albay sa Legazpi and dakulang bagay po ining train na iniho na kung maigdi sinda pwede sindang paka-shopping magbalik tulo sa
Albay hanggang sa naman sa Ligaw sa Ngunyan na traffic free. Sinabi ni Mr. Joel Dahak, OIC Station Operations Division, kan PNR Area 2, puon kang Lunes, nagbalik na ang liwat na biyahe kan Naga City, Ligaw City, Albay na biyahe. Kan bagong tren kan PNR na igwang 5 kotse na air-conditioned. Suway pa ang existing na ruta kan Sipokot, Naga vice versa na commuter train na igwamang bago asin air-conditioned na mga coaches na kaya ang sobra sa 400 na mga pasahero. So sa Sipokot, dati igot kitang ordinary train na 2 coaches. Ngunyan ginibot ang 5 coaches kasi nahiling ta, nagdadakol na rin sa pasahero. And then may available naman kitang material. So ginibot na siyang aircon, 5 coaches para sa convenience sa mga pasahero. Inimam pong sa Ligaw, nagpuon po kita kang Lunes, July 31. Ang biyahe ta po sa Nagaligaw, sa Ngunyan, 2 pa sana. 5:30 maali po sa Ligaw, ning aga, 7:41 maabot digdi sa Naga. Tapos same din sa hapon, 5:30 sa hapon, 7:41 sa Ligaw. Sinabi ni Mr. Joel Dahak, OIC Station Operations Division, kan PNR Area 2, puon kang Lunes, nagbilta na ang liwat na biyahe kang Naga City, Ligaw City, Albay na biyahe kan bagong tren kan PNR na igwang 5 coaches o kotse na air-conditioned. Suway pa ang existing na ruta kan Sipokot, Naga vice versa na commuter train na igwamang bago asin di aircon na mga kotse na kaya ang sobra sa 400 na mga pasahero. Pero eventually, nag-expect kami talaga na madagdag ang pasahero ta, and then may plano man kita, approve naman kaya ang plano na once na nagdakol ang mga pasahero, madagdag din kita ng biyahe. Same sa Sipokot, na igwa kitang biyahe sa Unto araw kaya. Sa Ngunyan, ang capacity kaya para lang sa tulong kotse. Actually, igwa kitang naka-reserve pa igding 2. Once na magdagtol ang pasahero, so pwede tang ikabit ining 2 girare na coaches ta para ma-accommodate. Lalo Ngunyan bagang mapin niya Francia. So expected ta na madakol ang pasahero, madagdag kita ng biyahe, and then pwede tang ikabit ining sa tuyang 2 pang naka-standby na kotse para sa DHL na biyahe tang Ligaw. Sa Plete, siring kan dati, mas barato kumpara sa ibang mode of mass transportation, asin igwang discounts sa mga PWD, senior citizens asin mga estudyante na ping-ooprisir kan PNR. Araw mo naman ang PNR baga, nasa public service kita So, compared duman sa mga nagbabiyahe tang ibang mode of transportation, hababa na maray ang satong pamasay compared sa inda, lalo man aircon naman kita. So, ang po ang pamasay tang Ngunyan, existing ta Nagaligaw, 105 sana. And then, regular fare po iyan, ang discounted para duman sa satuyang mga senior citizen, PWDs, and then other 84 pesos ang pamasahe ta. Isiring man itong sa Naga Sipokot. Ang Naga to Sipokot, igwa kitang fare matrix din na para sa Sipokot, para din sa aircon. May aircon tapos may regular po doon. Ay ordinary. Ang sa tong ordinary ipig set aside tamo ng ordinary kasi nag-request si sa tuyang mga pasahero na talagang mainit man talaga ang panahon So naugmahan sindang maray kang ginamit ining DHL. So nag-request sinda kung pwede nagabos na mo na aircon. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. Barangay Sabang, pigtawan onra kan lokal na gobyerno kanaga bilang may pinakang matibay na programa sa nutrisyon sa laog kan syudad. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Naitulod sa Naga ang obhetong mapababaan kaso nin malnutrisyon kan kaakian sa syudad sa panginot kan mga pigkukonsiderar na everyday heroes. Sinda ang mga barangay nutrition scholar, supplemental feeding volunteers asin barangay nutrition committee na pigbisto ang mga naginibuhan sa lado ni nutrisyon. Maugma sinda sa ginigibo ninda. Pag every time po nagkakahirilin ko ini sa tuyang mga volunteers, mahiukan dyan madangog na reklam. Nag-uli nin 150,000 pesos na cash prize ang Barangay Sabang na Hall of Famer sa ikaduhang pagkakataon. Pero sigun kipunong Barangay Cyrus Caballero, resulta ini kan seryosong pag-utob kan mga programa tangani mapababaan kaso nin malnutrisyon sa indang lugar.
Then may mga programs kaming itong programang ginigibok ang syudad na mga feeding for hot lunch feeding. Pigsusumpayan mi siya kada Sabado Domingo, which is ang nag-fund na si barangay. And of course, igwa din po kaming programang itong Adopt a Child. Every mga twice a month, nagkakaigwa kami ng mga aki na bako lang pigpifidingan, talagang hulsam ang pigpapalasan, pigkakarigusan, tapos pigpapakakan, pigtutokdaan. Aminado ni Caballero, igwa pang 25 malnourished sa barangay pero nagbaba ng gad inihali sa lampas 40 kaso kan uminaging taon. Dait po, dapat di mapagal. Pag abot po sa nutrisyon, sabihin po nga ni kayan, gawing affordable for all na. Pero pag abot po sa nutrisyon, dapat talaga di kita mapagal. Dapat si pag-ataman, si pag-care sa satuyang mga aki, pati si magurang, kaipuhan kaulayon, sa nganing tarabangan kang partners ko baga kang barangay, then si mga magurang, tanganing mag-improve si mga aki. Sa 10 Barangay Nutrition Committees, top 1 ang Barangay Santa Cruz. 10 outstanding Barangay Nutrition Scholar as in supplemental feeding volunteers ang Dagusman Pigbisto as in nakaresibinin 1,000 hasta 10,000 pesos na cash prize. Top 1 BNS ngunya na taon si Shirley Senyar as in top 1 SFB si Maria Elena Flores. We are using the Melpi Pro tool for the Bicol region. Consistent ang Naga City na talagang siyang model, show window ng buong Bicol. And besides, through the years, talagang sustained ang kanilang cooperation, ang kanilang mga efforts na hindi nag-ano. Kaya sabi ko, saludo ako sa Naga City dahil sa gabos ng mga probinsya and cities, parang Naga lang pinakababa. And pag nakita ko ng bumaba at napakababa, happy na ako kahit hindi ka mag-evaluate Kahit hindi na. Kasi yan pinaka-impact Kahit anong gawin mo na kasinungalingan, nakikita sa mga bata Healthy diet gawing affordable for all ang tema ka Nutrition Month ngunya na taon na laom kan City Population and Nutrition Office urog na kataong inspirasyon asin impormasyon sa pagpapakarhay pa kan estado ka nutrisyon sa Naga. Well, congratulations sa gabos na mga awardees. Gusto sabihin pag na-awardan pagkabaga gagot mas challenge ini para sa satuya na mas maging mag-high pa sa mga sunod asin si mga daiman na palad kumbaga ini yung si wake up call na gusto sabihon maghigos pa kita lalo. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto, LTAP as in firearm caravan na ginibo sa City Hall kan PNP Bicol Regional Civil Security Unit pigruso nin kadakol na mga kliyente. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Dakol na mga responsible gun owners as in enthusiasts ang nagpasiring sa City Hall grounds kan syudad ding Naga para man mag-avail kan duwang aldaw na LTAP as in firearms caravana pon aldaw na Webes as in Biyernes kan simanang ini August 3 and 4. Sa entrevista kay Police Major Eduardo Legaspi, Assistant Chief kang Regional Civil Security Unit kan PNP Bicol, sinabi kay ni na pinagmaray ni Dana Darahon sa syudad Ignaga an sa indang team kay ba ang mga taga-Camp Crame para man mairani ang karaban kasabay naman ang kamautan na maibababa ang numero kan mga loose firearms na posibleng magamit sa krimen ka mga mararaot na elemento kang komunidad. From August 3 to August 4. So ito po yung napili nating venue kasi ang baseline po ng unrenewed firearm dito sa Naga ay umaabot ng 1,474 in Naga alone. So itong ating ginawang LTOP caravan ay para malesen natin, kung hindi man natin totally mapigilan yung pag-proliferate ng mga loose firearm. Dahil kapag ang barrel ay na-expired po siya, technically, under the law, magiging loose firearm po siya. So yun po yung ating purpose dito. Sigun sa opisyal, igwa ng bagong sistema kang pagpaparehistro as in pagkuha ng license to own and possess firearms o LTAP as in firearms registration. So sa ngayon, mayroon po tayong new system na ina-adapt
From the old system, mayroon tayong new system na kung saan ay kinikater po natin yung mga new applicants ng LTOP at saka firearm registration. Magkaiba po sir yun, pero yung validity ng LTOP at saka firearm registration ay from 5 years to 10 years na po. So that is at the option of the applicant kung anong pipiliin niya. So yun po sir yung setup po natin sa ngayon. Dugang pa ni Police Major Legaspi, igot ang kampanya kang kapulisan laban sa loose firearms asin target ninda na mapahulos ini asin makuha ang 60 to 65% na reduction. Urog nangunya na paparanina ang barangay asin SK elections asin malikayan ang mga krimen na imbwento ang paggamit ng loose firearms. We are conducting relentlessly the conduct of LTOP caravan kasi technically ang purpose natin dito is maibsan yung loose firearm. Lalo na ngayon paparating po yung natin ang barangay SK election come October. So at least mahit natin yung kahit man lang 60 to 65% no? Reduction, malaking bagay na po yun. Kasi imagine yung mga loose firearm natin o yung unrenewed firearm mapunta yan dun sa mga persons or people with criminal minds. So sakit na po sa ulo natin yan. So sa part po ng RCSU 5, ang intervention po namin is itong pag-conduct natin ng LTOP caravan. At the same time, may ginagawa sila tayong information drive. Gamit yung ating TRIMP, no? Sinabing TRIMP, yung internet, radio, print, etc. So yun po yung ginagawa sila natin. Igwaman fast lane para man sa mga gun owners na senior citizens, mga retirees o MUPs, mga miyembros kang media, asin iba pang allowed o eligible na magkaigwa ning lisensya asin pagbitbita ning badil. Pagka type 1 po, ang pinili mo ay mga, if I'm not mistaken, 1,000. Then sa type 2, tataas po yung I'm not sure i-check natin kung magkano. Anyway, malalaman nila sir yan kasi pagpasok nila doon sa venue, nandun po yung mga evaluators natin. So entertain natin sila according to their categories kasi uunahin natin sir yung fast lane, yung mga senior citizen, yung mga retirees ng MUP. Pag sinabing MUP, yun yung military and uniformed personnel, other law enforcement agencies. Then yung mga media natin, katulad nyo, bigyan po natin ng fast lane para po maganda, maayos yung ating pagsasagawa ng LTOP caravan. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Sa ibang bareta, People's Budget, dadangugon na Canaga City People's Council antes isalang asin aprobaran kan sangguniang panlunsod Canaga. Ang detalye sa halik kay Risa Santos. Sa obhetong mas maging silag asin epektibo ang paggamit kan pondong ipigtagama sa kada departamento kan gobyerno lokal Canaga, pinunanaan pagdangog kaini Canaga City People's Council enot ipiglatag kan lingkod barangay office ginhawang na genyo program Liga ng mga Barangay asin Naga City Dangerous Drugs Board an sa indang taon ng plano kan Agosto 1. Sa kada pagdangog, maawat maing kaminar ang mga suwestyon kan NCPC antes dagos maaprubaran sa sangguni ang panlungsod. Sigun ki City Events Protocol and Public Information Office Head Allen Riondanga, pigsisiguro nangunyan kan LGU na mapuproseso nin tama asin sa oras ang mga pondo kan kada departamento. Igwang monthly monitoring kang gastos kang kada opisina. Kung within that timeline ba as promised in your AIP ang sa imong implementation. Igwa kaming sarong sarong Google form. Halimbawa, Sepio, pirana ang nagastos mo for this month, no? And ganyan po ang pinag-uulayan ba kung gastos dapat nakabayad ka. Dahil po pala ang definition kang gastos, although sa SGLG bako na siyang naka-obligate, kanto kaya naka-obligate lang eh. Pag sinabi naka-obligate, nag-agi lang si papel. Kumbaga, markahan kang syudad na ready for disbursement si kwarta. Ang sabi kang SGLG dai, dapat ngaya disburse. Pag sinabing disburse, pigtsikehan mo itong supplier mo. And ang supplier, kinua si cheque. Dapat nakuha niya. Bakong may cheque dyan, nakatenga ang cheque, dahil kinukua. Dapat ngaya,
claimed iyan. Para ngaya, complete process. Iyan ngaya ang gustong sabihon ngaya kang expenditure. No? So, puon po ngunyan, new change, may mga bago sa polisiya, may mga pigreporma, kaya po ngunyan, maski ang Treasurer's Office, pakaluwas lang kan cheque, inaapuda na ang supplier na kung ano na po nindo ang cheque, dahil napagpaagahan pa. Because piglalamag ninda itong target kang dapat mailuwas na gastusan. Same with LDF. Kaya po, DRRM, ngunyan po, gabos big bidding ang gabos na mga patrabaho under LDF, under DRRM. And for 2024, dahil aram tanaman po ang estimated revenue kang syudad, 2024 aram tanay, si mga targeted programs para sa infrastructure under LDF and DRRM, ibibidding na po as early as November this year. Pero dahil lang po sa ia-award pa, bawal pa. Natungkusan kaya durante kan press conference kan Sepio ang proseso sa paggamit kan pondo sa kada departamento. Aminado ang Sepio na igwang na itatalang underutilization kan pondo na kunda itulos na liliquidate, nasasayang ng GAD imbes na nagamit ko ta na para sa constituentes kan syudad. Sa parte kang management kan syudad, this is an alarming numbers. Simple lang po ang gustong sabihin kayan. Igwa kitang nadideprive na serbisyo. Data na itatao on time. Dahil data nagagastos ang kwarta on time. So, dahil po digdi, may ginibong budget review. Mismo pong si Alkalde na ang on top of the committee. Naka-livestream ang mga pagdangog sa Facebook page kan Lambang Ahensya, lain pa sa official Facebook page kan Naga LGU. Igwang venue kaini sa Naga City Hall, Plaza Rizal, Naga City People's Mall, maging sa Barangay Carolina kung saan mas harani sa mga pigsiserbihang sektor ang mga malatag na departamento. Hasta Agosto 14 ang People's Budget Hearing na bukas sa mga komento asin suhestyon kan publiko. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto sa huring bareta, TJ Amaro kan Ciudad Dinaga nilangoy ang gold medal sa palarong pambansa. New record ipigkurit kan atleta. Ang detalyes aramon ta ki Joel Sulina. Record-breaking asin na ikurit ang new palaro record kang pambato kan Ciudad Dinaga sa swimming. Ang 18 anyos na si TJ Amaro na nagkakawat ngunyan sa palarong pambansa 2023. Sa impormasyon, si TJ Amaro nakaguno ng gold medal asin ikinurit ang imprinsibong 26.14 second finish ang bagong palarong pambansa 2023 record sa secondary boys 50-meter butterfly swimming event duman sa Marikina Sports Center kan aldaw na Miyerkules, Agosto 2. Si TJ Amaro, sarong incoming grade 11 student na pinara ang dating record na 26.34 set kang 2018 edition na kang palarong pambansa na ikinurit ka ito ni Mervian Jules Mirandilla. Nilalauman na magpapadagos ang pagdominar kang hobe na paralangoy kan Ciudad Dinaga sa kawat kan swimming asin makakawikaw pa kaini ang dugang ng mga gold medals sigon kay City Administrator Elmer Bademoro. Ang gobyerno lokal kan Ciudad Dinaga preparado na magtaon ng insentibo kay TJ Amaro maging kang iba pang mga atletang Nagueño na nagre-representar kang Bicol Delegation sa palarong pambansa na mapuli man ning medalya sa nasambitan ng karawat. Even international games, igo po ng financial incentives na marireceive po hali sa syudad ng Naga. And maugmo po na ang satuya pong bagang pambato digdi sa swimming si TJ Amaro nanggana na naman ning gold. So hopefully po makadagdag pa iyan and pati po itong ibang mga event na pigbalihan para sa palarong pambansa. Pag-break ang record, kumbaga dako lang orgulyo yan dahil kumbaga siya na itong nag-hold kang record. Alagad si incentives po just the same dahil iyo po yan si nakapalaman sa ordinansa na itong para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina.
Iyan ang katripunaan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunya News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM as in 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nene Diasis, kan sangguniang panunsod kanaga asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team, inan sendong naging parabarita Roy San Ramon, mamanos kan sendong pagantabay, masunod na sa tong Aramon Allen Riondanga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog kangaglalang, isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di pag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon, ngunyan ika ang staran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan, kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di pag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamunutan sa kung pag-iutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan, kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di pag-uulyo sa kinapan, sa gabos
The scope of the Naga City Children's Welfare Code, basically it addresses all the concerns for children. It also contains the 4 basic rights of children: development right, the survival rights, the protection rights, and particularly the participation rights, which cater the participatory governance for children. So we include particularly the participation rights, since the developmental, the survival, and protection were already in place in the program of the city. We institutionalized the children's participation, particularly in the inclusion and the Naga City Children's Codes, since there is already an organized barangay children organization in every barangay, and we already have a federation, the Naga City Federation of Barangay Children Organization. And by incorporating in the Naga City Children's Code, there is a provision for them, for their programs and activities. They can also plan, implement, and at the same time, they're the one who conceptualizing, as well as they're the one who implemented the programs for children, and at the same time the assurance that the children is consulted in every programs that the city may undertake. Very much fulfilling po sa feeling, since I'm representing the children's sector of Naga City and I'm amplifying their voice to the LGU of Naga City. I really think po na they can actively participate sa LGU ng Naga by recruiting them and telling them what really is the significance of the children's sector sa society natin. Since sa children's, meron din iba't ibang sector like the PWDs and the women's, and also we are targeting po the CAR or the Children's at Risk, and CICL, which is the Children's in Conflict with the Law. So we are recruiting them and telling them talaga the significance or the main significance of the children's sector. Children's Federation po consists of the 27 barangays of Naga City. So that means the federation has a communication po na mas mapapabilis kung ano ba talaga yung voice or yung gusto ng mga children's sa buong Naga. So we are the communication baga or the bridge for me po, especially to the one representing the children's sector, na may voice out or ma-amplify ang voice kung ano ba talaga yung gustong sabihin ng mga children's to the LGU. Barangays ng Naga, ini-encourage na bawat barangay merong barangay children's organization. Yung children's organization, ini-encourage sila mag-form ng sarili nilang organization, magplano ng activities nila. Each of the barangay, yung presidente nila, kasama sila dun sa tinatawag na federation. Federation president, he has a seat in the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. So may voting rights siya, no? Kasama siya sa lahat ng meetings, kasama siya sa lahat ng planning, decision-making process. Apart from that po, meron ding mga capacity building, no, for all children's organization. Yung mga kabataan namin, minsan may mga 8 years old, 9 years old, kasama na sila sa activities. Dahil po sa pagbibigay natin ng priority sa pag-aaral, sa edukasyon ng ating mga bata, ng mga kabataan, ay yung pagpapatayo ng mga bagong paaralan. Simula po nang tayo ay maupo bilang punong lungsod noong 2019,
nakapagpatayo na po tayo ng 4 na bagong paaralan. Noong isang buwan, pinasimulan na po natin yung _5 na bagong paaralan. Yan po yung tatawagin nating Mabulo National High School. Yung pagpapatayo po ng mga bagong paaralan ay sagot po ito sa problemang hinaharap, lalong-lalo na sa secondary. Kasi nga po, ang tingin natin masyado ng congested yung ating mga secondary schools. Kaya, kailangan magtayo sa mga lugar, sa mga komunidad, lalong-lalo na kung saan nakatira yung mga tao. Ibig sabihin, inadapt po natin yung isang polisiya, decentralization of essential government services. So, hindi lang po ito para sa edukasyon. Kasama din po sa kinonsider natin yung serbisyong pang-kalusugan. Kaya may mga bago po tayong primary healthcare facilities kasabay po o kaya malapit doon sa itinayong mga bagong paaralan. Meron po tayong City Health Office doon po sa Santa Cruz, within the Santa Cruz New Area Development. Ganon din po dito sa May Balatas yung bagong City Hospital ng ating lungsod. Noong kasagsagan po ng COVID-19, minabuti po natin na maglagay sa mga stratehikong lugar nung tinatawag nating community Wi-Fi para makatulong sa pag-aaral ng ating mga estudyante sa elementary, high school, and even in college. So kasama din po yun. At maliban din po doon sa nabanggit ko kanina mga new development areas, particularly Santa Cruz and Balatas, may mga event centers po doon kung saan ay ginaganap yung mga iba't ibang gatherings involving children. Kasama na din po yung mga pagtitipon, iba't ibang gawain ng mga estudyante sa nabanggitang paaralan. Maliban po dito ay may mga parating pa po tayo na mga proyekto na magbibigay ng hindi lang kasiyahan kundi benepisyo, makakatulong sa pagbuo holistic development ng mga bata. Unahin ko po yung patungkol sa sports, yung Sports Academy. Pinaghahandaan na po natin ito and hopefully masimulan po ito next year. Doon din po natin ito itatayo sa Metro Naga Sports Complex sa Pakuhon. Tama-tama, may iba na po mga facilities doon involving sports. Yung isa pa po ay yung People's Park and Recreation Center. Dito naman po ito sa may Bicol River, Tabuco side. Minabuti po natin base sa site development plan na mayroong lugar, mayroong puwang para sa mga bata, para sa mga kabataan. Una po sa pakikipag-ugnayan sa mga kasali sa BCPC o Barangay Council for the Protection of Children, lalo na po halimbawa po doon ang health, ang peace and order, at the same time ang education. Pangalawa po yung pakikipag-participate namin sa private sector para mas bigay namin yung serbisyo ng bata. At the same time po, sa pag-participate po ng bata, ini-invite din namin yung bata kapag may mga desisyon na gagawin ang komitiba ng Barangay Council for the Protection of Children. Sa amin po, sa barangay namin, mayroong kada zone na may mga organization na mga active sa barangay, youth and children. And sila po yung tinatanong natin kung ano ba yung pangangailangan at kung ano yung kailangan ng bata na sa presente.
ko na nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasarigan, nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Nestled at the foot of Mount Isarog in the province of Camarines Sur, the landlocked city of Naga lies about 377 kilometers south of Manila. It is among the smallest cities in the country, with a land area of only 84.48 square kilometers and a population of only 209,000. Naga is prominently known as the heart of Bicol. It is the regional center of business, education, culture, and religion, and thus dubbed as the Pilgrim City. The city moniker is Ang Maugmang Lugar, translated as a happy place, which remains Naga's long-term vision, characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is sustainable, livable, and resilient.
Naga joined the city's and municipalities' competitiveness index annual ranking in 2013, the very first year of its implementation. The city then ranked 9th, with its government efficiency ranking lagging far behind its 78th place. Building on its beginning, Naga joined the rankings again the following year in 2014 and made a notable improvement as the city leaped into 3rd place overall most competitive city and, this time, landing first in the government efficiency pillar. Naga continued in making its way up in the competitiveness index ranking. It was in 2015 when the city got the top spots in all the ranking categories and was first recognized as first place overall most competitive component city in the entire country. Naga was able to maintain this top stature in 2016, only falling a step behind in government efficiency. In 2017 and 2018, Naga was bested by other component cities in the rankings for the first place. Nonetheless, the city was able to maintain being the 2nd place overall most competitive city for both years. It was in 2019, before then, the newly elected Naga City Mayor Nelson Ligacion started his first term in office, when Naga spiraled down into 8th place. Barely starting in his new post, the city mayor wasted no time in steering the city back into being the most competitive component city again. He guided the city's CMCI team in assessing where Naga could have possibly missed the marks in the ranking. He led them in setting goals and targets anew for the following year. True enough, Naga started to slowly climb up in the index rankings again, placing 4th overall in 2020 and attaining again in 2021 and 2022. The back-to-back win for the coveted title when Naga was adjudged first place overall most competitive component city for 2 years in a row. Putting Naga back on track in the rankings, as it was 6 years ago, hadn't been an easy feat for the Ligacion administration. His first term in office as city mayor, by a series of adverse events that overwhelmed the local government and distressed the city economy. The outbreak of African swine fever, the occurrence of 3 successive strong typhoons, and the emergence of the COVID-19 pandemic. Yet what has set the city apart is how the present administration remained firm in delivering its expressed commitment to Nagueños even in the midst of those eventualities. At the start of his term, Ligacion had already set it clear in the agenda of his administration that economic development without losing sight of social services is the way forward for Naga. It was barely 6 months thereafter when this vision was put to the test. Even then, the circumstances that followed did not sidetrack the city administration in pursuing a better Naga. Rather, those happenings all the more bared before the city officials and officers alike the dire need and the urgency to work on the needed infrastructure for further development. With their sight fixed on the goal, they attended to pandemic concerns at hand while working alongside the task for the long-term targets. The local government then started to embark on the establishment of new development areas in the city, opening of new roads, construction of more health and education facilities, evacuation and event centers, and more. The projects caused the decentralization of the services of the government, improvement of city road networks, introduction of economic activities in once bleak parts of the city, and opening of more opportunities for jobs, businesses, and employment. This also helped to stimulate the growth of the local economy, created a responsive environment for recovery, and secured the city's sustainability post-pandemic. This led to Naga gaining the confidence of investors, attracting more businesses and developers to locate within the city. As with other award-giving bodies, the yearly CMCI rankings constantly serve as a benchmark for Naga in evaluating its performance in terms of sustainable development. The insights that the index provide allow the city to have a better perspective on how well it is faring in its administration relative to the competitiveness pillars, and prompts necessary actions on assessed deficiencies. For one, the recent addition of the innovation pillar affirms the undertakings that the local government is doing for the growth of the startup industry in Naga, and all the more makes it imperative for the city
to step up its game in governance and embrace necessary tools and changes in its mechanisms, lest it will not be able to sustain in the long run. More than healthy competition, the index serves a crucial role of giving local governments a glimpse of the current trends and realities to ensure that their systems and processes in place, as well as the crafting of their plans and policies, including the implementation of projects and programs, are all at par and aligned with emerging developments, which is of utmost importance for a future-proof and future-ready city. Naga's next steps and aspirations remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar, which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa at panatag na buhay. For Nagueños, this is characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is, among others, vibrant, safe, and resilient. Right now, the city is enjoying the influx of more investments and developments that will soon drastically change the landscape of the city and improve the lifescape of Nagueños as Naga continues to invest in being a livable place as it lives up to its name of being ang maugmang lugar. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikang pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog, ikangalalan, sarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalimutan. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabato. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ipag-uulyo sa ginapan sa gabos na panahon. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusuhon. Ngunyan, ikaalistaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga Nagueño, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko.
Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukmunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap, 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 naganap. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.